Aset saldo normal di debit, penambahan di debit, pengurangan di kredit. Kewajiban saldo normal di kredit, penambahan di kredit, pengurangan di debit. Ekuitas saldo normal di kredit, penambahan di kredit, pengurangan di debit. Pendapatan LO saldo normal di kredit, penambahan di kredit, pengurangan di debit. Beban saldo normal di debit, penambahan di debit, pengurangan di kredit. Pendapatan LRA saldo normal di kredit, penambahan di kredit, pengurangan di debit. Belanja saldo normal di debit, penambahan di debit, pengurangan di kredit. Penerimaan pembiayaan saldo normal di kredit, penambahan di kredit, pengurangan di debit. Pengeluaran pembiayaan saldo normal di debit, penambahan di debit, pengurangan di kredit. Perubahan sal menyesuaikan. Estimasi pendapatan saldo normal di debit, penambahan di debit. Apropriasi pengeluaran apropriasi belanja saldo normal di kredit, penambahan di kredit, pengurangan di debit. Estimasi penerimaan pembiayaan saldo normal di debit, penambahan di debit. Apropriasi pengeluaran pembiayaan saldo normal di kredit, penambahan di kredit, pengurangan di kredit. Estimasi perubahan sal menyesuaikan. Aset saldo normal di debit, penambahan di debit, pengurangan di kredit. Kewajiban saldo normal di kredit, penambahan di kredit, pengurangan di debit. Ekuitas saldo normal di kredit, penambahan di kredit, pengurangan di debit. Pendapatan LO saldo normal di kredit, penambahan di kredit, pengurangan di debit. Beban saldo normal di debit, penambahan di debit, pengurangan di kredit. Pendapatan LRA saldo normal di kredit, penambahan di kredit, pengurangan di debit. Belanja saldo normal di debit, penambahan di debit, pengurangan di kredit. Penerimaan pembiayaan saldo normal di kredit, penambahan di kredit, pengurangan di debit. Pengeluaran pembiayaan saldo normal di debit, penambahan di debit, pengurangan di kredit. Perubahan sal menyesuaikan. Apropriasi pendapatan saldo normal di debit, penambahan di debit. Estimasi pendapatan saldo normal di debit, penambahan di debit. Apropriasi belanja saldo normal di kredit, penambahan di kredit, pengurangan di debit. Estimasi penerimaan pembiayaan saldo normal di debit, penambahan di debit. Apropriasi pengeluaran pembiayaan saldo normal di kredit, penambahan di kredit, pengurangan di debit. Estimasi perubahan sal menyesuaikan.